Apwoyowu, apwoyo lutino luo, apwoyo lutino acholi. Man abino ka lok i kom Acholi Hall of Fame acel ma kilwongo ni Okot pa Bitek. Okot pa Bitek obedo wod Acholi ma en obedo laco literature nyo novelist ki i kin luco literature ma oywek loyo i Africa oweko dano kwero en dok kimaro tic ma en otimo kun woro kimiyo i kom wi lobo aluto. I kin buk ma en ocoyo, ocoyo jami calo Song of Lawino ki Song of Ocol. Calo Song of Lawino, en obedo ka tito kit ma muno tye ka kwanyo ker pa Ocol kwede kun neno perspective pa lobo Acholi nyo ni lobo Luo. I Song of Lawino, inongo Lawino ma nongo dano ma awobi ma kilwongo ni Ocol maro onyo ocuno. Lawino dong neno Ocol, kala pa Ocol col calo mega-ni dong nene pe mit Ocol. Jami madwong kit ma Ocol rukke kwede bene nene pe mit Ocol. En lawino kikome bene dong nongo kit ma en rukke kwede pe ber. Ocako keto powder i wange wun i kare-ni lwongo ni brown pea, brown powder oketo powder i wange conne nongo kimaro powder matar oketo lipstick i doge maboic mukene dong i kare ngalo calo ni sadulin pain i dog anyira mukene co gin-ni obedo ka nyuto kit ma wiye wan del col obedo ka rweny kwede i ga ma konye pe me cako maro jami pa muno kit ma leo pa layeng waco kwede ni otara tin dong okwanyo ker pa ocol pien wun wuweko pi abilowu wer ma tye ka kok i background omako tim guci pa lurok. Abila yam owaco, Kibwo bino mayo tong pe col. Abila weng owaco wacon, Kop cito wang awobi, kop cito wang awobi. Lok lobo tum ku, lok lobo tum ku. An alego pire pi pa col wa do, an alamo doga do. So, inongo ni. Keto miti i kom tekwaro pa muno weng-ngi kelo peko. Pe ni weng rac, mukene tye maber. Bedo caa nongo ineno jami calo homosexuality bene dok tye bino. Ki i kin tekwaro ma dong pud wan dong wiwa oto iye loyo en aye dini. Cilam okelo megi, Katoli okelo megi, Protestant okelo megi, man onongo kole ki megi angagi weng kibino ionyo kwane dam of the right mind, Buddhism weng ionyo i wi Africa. Ci wan dong me Africa nyo i del col watu kwero mewa dok waneno calo twon jok mada. Lubanga me tekwaro en ma pe iwilo awila ni pe jok. Pe jok pien pe penyo pi dani mo ni ineki. And so on. And ka itye tic kwede pi gin ma atir maber calo tumgi ki ngo gini, enoni gin mo marac pe iye. So ni dok i lok kom okot pa biteke, wan wapwonyo wa learning ngo ki kom gin pa okot biteke? Wa learning ni myero wacung pi ada. Kadi bed obiweko ticci tur, kadi bed obiweko. Kineni ki wang marac. Gin ma okot pa biteko timo buc rom aroma ki gin ma Janan Lumu otimo me kwero tim aconya pa Amin. En aye gin ma wan bene myero waket ka neno lok kom balalo ni eni-ni ma gin tye ka bino madwong ka wilo ngom malac i Acholi labongo association maber calo intermarriage pe tye kadi ka ibedo i kin dano inongo ni jo-ni enoni Ka gubedo, gin mito bedo kengi. Jo-nu gicayowa. Ka in ingeyo lebgi ci iwinyo kit ma giloko kwede i komwa, gicayowa. Clear association kedwa pe, ci inongo ni gin mito mixing i kinwa at once. Within a period, migration dong kare ne okato. This is not the period of migration. Timme gik ne ni 19th century. From now onward it's not migration. That's an invasion. Bino ma in ibino ma ibino ki ciling iwilo matek, resources bene bino ki madit calo dyang ma tye overstocking density ma kelo climate change and dok ibino ki ibino bene dok Kiwaco ni myero icel ngom mo, ibino iromo wa celo ngom mo. Ok, ka iwilo legally ma ngur ngur bedo pe iye, yes maybe understandable. Mono minga minga kaka nyo doggola mucato gin eno ni. But I strongly believe ni jo ma ocato ngom i pole en bulo nyo ludito mogo me kare ma mito me bajaj nyo mato kong. Nongo gin pe owning ka calo ngom ma tye customary, ngom kwaro. Inongo ni jo tye wa ki muduku en gin ma pe tye atir ma kadi in dong itye i NRM calo ngo wac ci bosses wu lok ada lok lok ada pi Acholi on a diplomatic reason eni gin ma pe tye kakare an ngat ma maro Acholi obingeyo ni gin Acholi dong kadi tye ngo keken. Kwan, kwan is for everyone, yes wacito i gang kwan but gin ma odong tye ngom kadi itye tic Kampala kadi itye tic i London nge ni ngom aye pire tek ki gang pien ni ka in dong ityeko kwani you want to invest ka in dong ityeko jami ma itimo woko ngogi. Which is very important tic Kampala, tic London, tic Australia, whatever thing you are doing, you will want to invest. Imito ibiged ngom gang icak farm. Imito jami, in fact ryeko no dong ibio neno nongo dong iteggi and you start regretting. So we want the land, ngom mito agwoka. Ka ci ngat ma tye ka wilo legally ma bene pe wilo ni mwom alam, Fine it's okay icato and icato i gin ma nongo obikonyo paco ne wai. Now me dok dong i lok pa Bitek ma awaco ni myero wa learning ni wacung matek i kom lweny ma pwonyowa me poyo wiwa me lweny matek me gwoko ngom calo kit ma Balalo Invasion dong otimo ni en aye ni Okot Bitek. Kare ma atye ka timo gin ma kilwongo ni PhD ma degree in philosophy ma nongo en aye doctorate University of Oxford ma tye i England nyo ni United Kingdom okot bitek opoto gin ma en PhD ne ni o submitting ticce cocce me acel kikwero ma opoto kun allegation oketo ni en pe romo cono gin ma pe tye in line with the directory pa ngat ma tye lecturer ma kitimo assigning ni supervising en onyo ni supervisor ne yamo tye matek I beg you to bear with it. Pien yes I'm under the shade so inongo ni weko wan let me get back to kot pa Bitek ki kanyo okot pa Bitek dok iwaco oco ki kore okot dok ocoyo dok odwoko pe oloko gin mo keken ki i kom ticce-ni. Oloko nino dwe keken me submitting. Munu dok owacci ngo? Okot opoto. Pingo dong okot opoto? Okot opoto pien omito poto. Pien ni nongo gitye ka mito ni kico in the perspective of munu favoring dini pa munu ma wun dong wumaro i kare-ni wulenge kwede i dan bati, favoring dodo pa munu i komwa ma un dong icano ye ni lwor kare-ni jo mapat. Dwong oye pien okwano buk ma mwono aye coyo. An dwong a dano ye. Kono in iwaco ngat mo ni lwor nongo ba nongo kaka acel. Ododoidoidoidoidoi. In latin mada. In kwa ngo? Jal in iming mada. Ah, jal in myero kiryemi woko ki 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 Acholi Pro Evo TV. Pe ingeyo ni in itye founder and the CEO ba? Agryemi ki office pa Acholi Pro Evo TV. Can you imagine jami eni? Now, not to get so much emotional. Okot. Ocoyo congo lawino ki jami gin mo ocwero i muno loyo. Okot ocoyo ni Luo obedo kaka acel. Investigation ma en otimo ocoyo ni luo obedo kaka acel, ko coyo ni colonialist aye opoko kin luo using ngo? Dini ki dong using slave trade and other things but dini was the first tool ma bene tye witnessed i Acholi. Can you imagine ni rwodiwa keto kin rwodiwa ocakke wa con pe tin. Calo ker kwaro Acholi ma tye anywena i gang ming kuca kideyo rwodi ni pien ecamo cene me cito ka yabo nam ryemo i Cathedral kideyi omyero alwoki kubed adongo cing nyo kite neni ma itye to i gang ming i Kitgum. Jami ni weng they are truth ma obedo ka time. So what we learn is let's stick to the truth and defend the truth and the truth is ba kaci ngom ma kicato fraudulently ma ngom kwaro ma pe obedo agreement pa doggola onyo kaka mo ni depend on kit ma ngom kitye aone kwede nyo community mo ni myero enongo kidwok cen and gin ma Acholi myero gucung iye matek learning ki i kom kot pa Bitek. Apwoyo matek ka iniang lokki nyo ka making sense boti ci iromo subscribing. Have a nice time.